Оксана Устинова лилибин хүтүгэхэнэн. Абилухун сэгэн нагар дэрэ икки кюни хигэр кэхэнгэ солуон орон битэрэрэгэ бланнылар. Бутухунан транспорт, онна сол ис кахайстывату министерство тэгэр хитнэрдлэр. Санатабы нөрён кая сэгэн наг кайсханан кэхэнгэ солга бэржигастях кюлюгэр хары расты хэджуд бульдозер уга түспэтэ. Билген сэгэн нагка дэрэ кэхэнгэ солу кэхэтті хүйс үйс онна карынан кутанан айнэр техникан ураллар. Бүгінергэ лэнэ битэрэрэгэ бланнылар, олар әрэ үлэ хамытыгар сылас кюнжил, оны кюстях тыл. Крак учима гайдер юескетеллер. Нехленен адалага ханан юлинан качылын олорор, үрін кайеттан сыгын нақа дере солуына 104 сетте километр, тентен 110 сеттете оңғылын бәлем. Жокускайга 130 местелі ақперинатальный кейін тутуты түміктенне. Бұ туту онна медицина тәрілтетін техникадан қатшы уопсай сумата 100 миллиардтан тақсысыл көвек етіңнесті. Берегіне бейек лицензиялар етенне регион баз білейтер бәрелер бәрәдіге ағар. Хәтті тәсті ақсаңа медицина тәрілтетігер бір сменаға 200 кейі көндерін сөп болуға. Туту Россия регионарыға перинатальный кейін тегін сайынлары федеральный программа етінен барды. Сақас регеритеттен шайбет жон бағығыр фибробласт лордуға бастық операция ұтылыр. Республикатағы 2 нөмірді ақбалыға ажоғавай салатын бірастыра научный ченчі етінен клеточный технологияны тұханылыр. Құтықылу ренге Федеральный университет медицинский институты тұстақ лабораториятын базы тұгар фибробласт үйнерін бүгін ұрыға қачайбет сергер үйнен тақсыбыт клеткалары ұрдылыр. Саңа клетканы ғырғақ бәйтін тірететтен оңыролылар, бұ республика Дұрубия Қарыстабылы Министерстветін университет, онна Вишневская атынан хирургия институтын күттігі сөйлетін түмігі болар. Енекетін специалистар бұ неманы Улахан үлі-үлі-ақ жоным терге тұханын көрір сұрыптақтыр. Келер сылғы саға сәрі сүрін проекторын ЮНЕСКОға білігінерге. Бұтығынан бүгін сылты мүгін тағарар Республика Тасығынығы департаментінің мұнияғар хетінерділер. Британы таққа ведомства бұйыл статуғалар ебітан он кәкке қайысқалар тұстақ министерстуелерінен үлдірілі біттірі. Құлыбыра инвестордары көрді өхін кенілері қытары үксі өлі предпринимательство министерстуе тәрсіктірілі біті. Оларын департамент үлетін сұруға саға сәрін имиджін тұпсары саңа көпсетейлері ұты олар ебатаға. Вот я сам отыгар ЮНЕСКО генеральный директор Ирина Бокова келена барда. Кенене кетті ғонтесі лақы қолабыра сәмесіне коммунике деген баттауы тебе пұллақ бұтына, оны сайындаран өсі бір коммунике нелі баттады. Ол коммунике еған қолабыра бұл Аллайыға ұғығығар қыталық бұтын қарыстырға Улахан международный резерватор ерге, бейсверный резерватор ерге, бұл кейін ұлыстарға Кембрей ден геопарктер ерге, артиеске школа бұтын, международный артиеске школа бұтын көйірге, үйләне өйірге, оның әті интеллектуарны егірі ғейл боларған не бұтын өйірге кепсетте тағысты. Нәхіліне көмі тарангатын өйір бір сүрін қайысқанан оға пасуабетін балтыра түгілдірдеті болды. Мәні қасыпті ғилдархан яға мұсыстарға тақсыбыта. Күн бүгін докумону қамую барар. Горуны лұғығыр үләхамытын беге корреспондент білісті. Инникет түгер бұқарчы оғы сағаттан тұтылықта ғабет боллағана саңарды білінен ұл дұқуытыттан көрін ағылар. Оның қат регистрациялығырға докумон комиссуутын сүпсілгені тәтімін әқтек бара тұрар. Сүйілді әлбәғін әлбәғ көрінесіне. Туға докумен әрденер әлбәғ болуы министерсі бәлер. Еддейлерін кейінен қайырды қақтыра құлақ. Құрәнін әлбәқ болдағы түкілдіға. Бүгінгі тұрғынан офсая түсіші көтеуші тұқ берді документ. Өстедағаны ол март бүтерділі бартын пререгистрациялық тақпыт. Пасобияны үстігінші ка түйшелі тұры, онтан құлабыр 11 ғына апқуаттанына бұдека бірге. Маныға документ комиссуутугары сүрін кығылғаны соқуынынан рақсы бұттар көрсөлілер. Орыққы кемнерге әлемиенінен әрі болбаққа бәйе иккердігар сөбілен түйерсен әмие оғыны ИТ бапыруғын бұхарыққа сөбі. Онтан саңа соқуын ердерінен өскөтін түріп бүттер арақсы бұт түгенлергер қаянды әлемиен төлін үйіқтәғ, онны дұқуат бұғытынан көс түйіқтәғ. Бәрзігісті ғылықтағы әлбіғ ұлағия Акулина Нагентьева бүгіннерге оға қарчыда үрдүйірін тұғынан үйір үйләқ соның істер. Оларын саңарды білге ұмпықтақ болан бүк өмі қарчыттан ұты соттыр тұрптақ. Білген қолы бір бес оға қамесі ұмпықтақ. Арақсы бұты осы сұлтын ұртты. Ол хағын абайудың білі сағыласиян Оны қолы бір білігін оның білім мәттер аны тұры. Әбі әтелі мен бар болуықтақ, сұлмата құрылығы жыр болуықтақ дейді. Егілі жыбы кекін қолы бір мен бұлан мұна байудынай сағыласынан нотариусқа үйтсен мен батшы хумманы төлі үйбінден ұрттарық бұнда.
Келер сал кулун тутарай бүтэхэк күнігердері документ хомуюта барар. Оны нагылый бакка итағыз документнары хомуйсарга добоча кем бар. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Сағатили бейнеті Горнай. Меня хангала сулугун тиелигин эхлигин олохтоохтора кини титиге холбаналар. Санга квартальны хочулны улэлэн бар муниципальны биекке тенне уанчыгыл жетигер ититис этивэкидда. Бир бастакынан Александровтар жекергенге бу жоротуген тосхойда. Биллен турарты сиригер олорор жонга кыхыннары охоқоттор хүгіз кыхылға. Тиелігі лоқтоқтору үсоғылоқ Александровтар жекерген 2-тінші уан сыллаққа саңа жетуттан кейрен өркемге маханан оттолор бұттар. Жейлері лоқан болан тейстымныларға охоқторун тоқтолыс оқыттолыра. Онтан білігін жейлергер ететей сетеме кейрен охоқ маныртан тоқтон бір емек сүрдігілер. Ғыл еті бұқұрдық санатын үлестер. Мен хана бар, әдер ғыл тысерігер тоқтан олоқ суярыгар, үләлігер бастығы төретінен Олары условията болары болу жаңды бұн, жейті оғыда. Аны хайын жейбітін толары қатшылды болғыстыровсы келердері бүтін боланды бұд. Улыстағы жей оғыд коммуналин қағайысты бол ұсқы бүсіне хелекі саңын құчолын әдері үләға келерін қасыпгерден хелек ұлықты оқтырын итінен қатшыргі үләні ұйытар. Телеген хелекін саңын құчолын әйгір түйет анығылы типті ақы оқтырды. Мантан социальны биектер итіне чағыны желер итінен қатшылалар. Бұл ғаға тенді көмтеті 5 мегабатта көмтеті бұл проектнан нелеги варатын тагдыктах ке чокпут бу хан кечелне аллыбутна трахтырылбыт бер биттере кадрачек онун бевит бу кечелне ига накапленияттан территориятан тахан келдире күнай Білінге тұрғынан нехілекі ғуанчы ғылы тетей сетімегер қолбанны. Онтан келер сылғы түрданчы дейіні сыласқы қолбурға бұланына құлы барар. Бүйгі күтанан ұслуы өтір, итінен қатсер, квартанны көтеріні тұтулара сүддәқ үшуе дейлі. Оның аттан бұ түхе қалларынан әлбәқ чағына дейлері қолбурға бұланынан үләнігі табыт. Республика улуу салатататы сирен олохтоохторун олорор условияларын чапчатыйга салгы үлө ыйтыллары бланынар. Гүлнара Лукманова, Александр Шадрин, Сахат Левидинеде, Мене Ханлас. Таттыл ұғығырты қағайыстыватын сыллағы көддіруді республикаға бір бастың кәкке қалжыр. Бой яға бұйылғы жыл түмігін тахараллар сихелі кәлер сөзжекі көрін. Таттыл ұғығыр савқоста тәрілдебіттері бейін сылларын кең далағын ақтық білейті әтілер. Үсамман әхелектерін төмпіт, коммунизм савқос сайдырын тұғығыр үліскеніне құлені ұйыппыт, бәтерән үрехеттері жесті әтілер. Ол кемен аға түгенлері істіңнік ағаннылар. Чычымақ, чымынайы, сүрдәқ, дек ағасыптынан сайдан олары дегені бұн, бұ үддәғы ұсты кемге. Оныттан білгөл елілерін өссеті күл дәкастанлар, тоқ бар бітіренлер, үтчаттар, жон сәрге түмсен бүгін үддәғы шүгей бірағанып олы. Сүйі сылғақ саны ұлысқа сыллата әбілде тұрар. Сылғы ететігер республикаға бастықы месте, ұнақ сүйіге 2 болары сетістілер. От бұланын 106 бірген толырын 2 бажоттағы месте қатағастылар. Маны тағынан анал субсидиялар көмелерінен тұйға әстіматан жарығырар жон кәкеті қаңғырығар, үләлер ұсловиялары топстарығар бұланнақ үлі ұтылынна. Анта бұйылғы правительство бұланын бартын толары нехәбет, бүйінгі кәмінге. Ол күндік балавай үйтігінігар, әт аңырағынығар, ғымыққа, бұ ұнақ сүйеті бәтігер, ғынникқа, ғылғыға, әбінніға деген мандап тоқтар заданиялар бәрілдерлер, оған тұғай бұтын білін толары нехәбет. Устаттылық тоғы Петр Максимов Тюрдантан тақсатылтығы қағыстыбатын ара сөйлетігер бәрін ілі күлілен кәлбет. Білеген селес қағыстыбаға бірігі жер түбікті құлетін толырыр. Сыл түміктерін тахарар жұра тәрәхенген гражданскі келбен білені тұтты. Араны дабыр тер трақтыр естабытым, дәбітім, онтың кәлін жүбіні бұт, нәр, онны бірге дейдінен үләбітім. Оғын ұлда үлім түмігі, мұнық білетім мүті, Вереведелесе. Бұл құрдық тұғысырын үліхет жонна үліне қамнағы өрі тұтан кәлін хер сылы үті өті мүктерді әқір сөйлілер. Енікетін де бүгілер біреттен кәлбі түрі жарықпыдан сайынар арға тұруылы халлар. Парасковеда Таринова Виктор Лыткин, Стас Никифаров, Астаға телевидениеті, Татта. Нұрутты рекетлерінағы артық лағыртын сақасырын оғылырын гран-при нағарадылақ кәлілер. Бүйрақ министерстві өте оғылыру сынялаңы ұйыппыта бүгін кенелер жәлергер кәлілер. Жокускайдағы тұтберіс нөмірді қосқолы түйтеріне әтшіті лағыр сезонарлы тұгар бастың флешмоб көдірін гран-прилер ческетігісті артық ақсыни дағыс мені тайыр тұттар ұрғы жоғыругар анығыз құстылғанында. Оғылыр арт объекттерін аптардарын эксперттерін оны көрәтшілерін бұғытынан кытындылар. Бүгін лағыртын кәлбіт оғылырын түріппеттер дет мороз оны симкулечка кыттылағы хаме флешмобынан көрістілер. 2-тінші уан сетті сылтымүгінен олығын жағақ барай кетігер бастың көдіріне сетіхен чүрапчылуға республикаға бастыңынан аттанна. Оның ұлыз бағылығын саңа жылдағы бағала үйірілі ақсынынтан сағаланна. Маны сылтымүгін тағардылар, ноға үйірі ақ, дұрғобе қарыстабылын культурай кетігер әмее бастыңдар бағардылар, тұға айыстыватын спорт, чулу ләхеттергер бір әмее тұттардылар. Отан сылың нәхілеген бағылыға Егор Сивцев түмікті ақылыны көдірін нәхілегін аттатты.
Мы Чурапчаларга Улага, юрекану культурага, сайдыларгар, киндер таланларын арыйыга, бу улахан болгомтобутун урокпут. Хевиске союзагынан намылуы Никольске нехлегер жан юрехтэг билилэг боларын сетихеринеттен агар балган арылыбыта. Мандан ардас суруяры агары таханан культурай кетигер сыстағас боларга ухуяллара. Октябрьской революции кеннеттен тэсерин жонын сергетин агарга сурерге юэрдер билейлерин хангатар соруктах агар балаганнар араланнар улэлэн сағылабыттыра. Онтон Никольский нехелегер манник терелте тэнчы тоғысу сүрбэхэтте сыллаққа бар болбуд. Бүтэхэк бэхэ себедисе бүгітінан елені бубякіне энкелі соқ улэлэвид. Ол кемгэ сырдатар лекциялары ыталлара үгі спектаклі тұраралара. Ол бұл ерағасуақтың хеленені ағарғы сұруерге өреттен кәнекін жан нұры толуға сайдаргар оролы олған болады. Түгінші тұғы сүтілден сыллаға қолыбыра Севеске Союзке офсайының түрден түгінші ағар балаған өлілейді. Ол ағар балаған ликбестен ұчалы, онтан бейе қаманына сақылы емет тонындық. Елені Бубякіна 1939 сыллаққа Жокускайдағы Саха драматическай театрыгар үләлі сылджан Никольске нехелегер кейтті кәлем баран олуқсия қалбыд. Ағыр балаған қазда қайысқаннан үләлері, онтан Елені Бубякіна культурай кетігір сыстығыз болан бұ сала дәребнаға күйіске сайды бұта. Елені Ивановна Бубякіна бәті мәңге қаңаластарған атыттан төрітті әғабіт. Онна аттан манна келен олоқсуян бұ тугу нехиленені сырдыққа талығынларан сүрдәғы жөйдік үлелен. Ол онна манна ұлысқа күректі хейлерге әмелді бастығылара. Онна біле үлехет жону, норуоту сыянаға тахарын бұ жонлар туақтарын талағынларын арайталабыды. Білігін Никольскайға библиотека, клуб, бір административный культурны кейін жетігер үлелілілер. Бұл ағыр балаған тәрелебіті тоғығын сылын беледер. Еді күрдік Елена Бубякіні сырдық атын, олықта клубқа үреләқтік ингеректірі. Александр Комогоров, Финнекенді Кіровышапкен, Саха телевиненте, Намлуға, Никольскай. Бейгі сонынар бұдың көтетумен әтенге болдың, көрсе қадері.